Halo semuanya, jumpa lagi di Wahidatul Muharromah channel. Di video kali ini saya akan mereview jumbo chopper dari oxone, yaitu ini adalah penggiling daging serbaguna. Selain dapat digunakan untuk menggiling daging, dia juga bisa untuk membuat adonan dan juga bisa untuk menggiling sayur. Oke, langsung saja kita buka ya. Isinya itu seperti ini isinya mesinnya. Kemudian ini cupernya dan ada mata pisaunya dalam. Kemudian ada kartu garansi. Sebenarnya ini ada buku panduannya, bukunya sudah hilang karena sebelumnya sudah saya unboxing. Ini tutupnya ya teman-teman. Kemudian ini mata pisaunya. Waktu pertama datang ini sudah saya coba untuk menggiling daging waktu kurban kemarin. Dan ini cupernya lumayan tebal, bahannya dari plastik. Ini mesinnya, tulisannya oxone profesional, dan untuk memakainya tombolnya ini ada di atas. Jadi ketika kita mau memakainya tinggal kita pasang, terus kita tekan bagian atasnya. Oke, langsung saja kita coba ya. Untuk hari ini saya akan mencoba untuk menggiling kentang untuk membuat perkedel dan juga menggiling daging sapi. Oke, pertama kita pasang pisaunya seperti ini. Kita akan coba menggiling kentang dulu. Kita tutup, kemudian kita pasang mesinnya. Kemudian kita tekan untuk kentang, menggiling kentang hasilnya seperti ini ya. Ini menurut saya sudah cukup lembut untuk membuat perkedel kentang. Ini seperti ini hasilnya. Kemudian kita akan lanjut untuk menggiling daging sapi.
sudah kurang sedikit lagi. Oke guys, hasilnya seperti ini sudah bisa sangat halus, adonannya sudah bisa untuk membuat pentol, atau kalau teman-teman menginginkan yang kurang halus, ini bisa digiling lebih lama lagi. Hasilnya halus dan lembut. Oke, sekian video dari saya. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman yang sudah menonton. Jika teman-teman menyukai video ini, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. I'll see you in my next video. Bye bye.